Eglen, ögren! Bugün bizde yañı bir eglence. Nuriye Sultan, siz ne yapacaqsıñız? Köz yapacaqman. Bunıñ içün balaban boruçıqlarnı küçücik keseçiklerge kesemiz, öylemi? Evet. Böyle bir eglence ile balaçıqlar maqasnen çalışmağa ögreneler, parmaçıqlarını çalıştıralar ve uzun boruçıqlarnı küçük-küçük keseçiklerge kesmege ögreneler. Şimdi ise küçük keseçiklerni kâğıtqa qoyıp, onı qapatamız ve üstünden ütünen ütüleymiz. Qapatıñız. Mına böyle etip bizim keseçiklerimizni ütüleymiz. Mına böyle bir renkli keseçik bizde oldı. Oña yapraçıqlarnı qoyıp, olarnı kesip alacaqmız. Qoy, Nuriye Sultan. Mına böyle renkli ve meraqlı yapraçıqlar bizde oldı. Balaçıqlar, ya bu nasıl terekniñ yapraçıqları? Qaysı tereginiñ yapraçıqları? Maşallah. Keliñiz, olarnı şimdi yipçıqqa keçireyik ve girlânda yapayıq. Yapraçıqlardan girlânda. Başlañız. Böyle küz yapraçıqlarından renkli girlânda bizde oldı. Balaçıqlar, girlândanı yapmağa begendiñizmi? Yapraçıqlarnı yapmağa begendiñizmi?